Phung kaham bai orok, hwnkha phung jora himte himte norok bai nangmani kok kisa share khaina muchungkha. Kok wngkha chwng cha swnamkha, hwnkhe chwng naidi aro dud rw, chini rw, cha bwlai rw, he da. Hwnkhe amo gulungma pura cha amo, abo cha wngo. Hwnkhe tabuk jodi no a dud bo bini jaga dud wngwi tongkha hwnkhe, ang guliya. Ang chini bo chini ni jaga jodi thong thong kwrak wng tongkha, ang aro gulijakya hinwi. Hwnkhe amo cha de wngmano ba. A dud bo dud, dud gulijagwi thangya hwnkhe, chini bo chini gulukjagwi thangya hwnkhe, hwnkhe a cha bwlai, cha bwlai ni a colour rok phaiya hwnkhe, amo colour sarokya hinwi tongkha hwnkhe, abo cha de wngno ba. Wnglak bwle na. Hwnkhe adi haino chwng halok hindi, hamjakma hindi, hamjakmani halok hindi. Aro bai, aro khoroksa bai khoroksa sak sakni, sak sakno norom khai, sak sakno guluri, ekdom a halogo nijino ekdom ag risugwi maya hwnkha hwnkhe. Chwng jodi chini jagao, jar jar jagao jodi no chwng a kwrak wng tongkha hwnkhe, chwng jodi guli sugwi rimya, o halogo chwng 100% jodi aro ekdom mane guliwi thangya hwnkha hwnkhe, misugwi thangya hwnkha hwnkhe, a halok, a hamjakmani halok hindi. He? Chwla bwrwi hamjakmani a halok hindi, nukhungni halok hindi. Abo khe jekunu relationship o hindi ta. Chwng ekdom 100% khe guli thangya hwnkha hwnkhe chwng khoroksa khoroksa misugwi thangya hwnkha hwnkhe chwng a halok a complete wngya. Hwnkhe am bagwi chwng 100% rina nangnai, chwng gulugwi thana nangnai khoroksa bai khoroksa a hamjakmano sristi khaina bagwi, a hamjakma halokno swnamna bagwi. Abo wngkha kubui kok.